Beta suruh respon capat, beta mau lempar. Ini panitia bicara ka? Itu genangan paling banya to. Mas, tadi beta bukan nego tuh. Itu. Rafli, kalo bagitu langsung se lari ka sana, jang mepet. Aduh. Oce punya. Ada tuh. Lama. Tak, tak. Lama, lama, lama. Ih, dia lupa ambil. Ini seng bisa kanan ya. Namanya pemain tuh harus bisa kiri kanan, to? Aduh, langsung tandang jua. Buangan. Ish. Mana? Kanan punya. Nomor 5 sa, nomor 5. Masih bagus Billy pung skill. Arman ose di mana? Ose cadangan. Cadangan di sini. Ya. Cadangan mepet. Kalo kamu mo disiplin mepet bagini. Oh, aer seng terkontrol to. Seng. Iya ka seng, beta su bilang. Kontrol, Put, kontrol. Lia maeng bawa. Se lia dia pung tangang tu, he. Kaya gurita sa. Iya. Satu. Iya. Maaf, maaf, maaf. Siap, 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 siap. Musti kasi peringatan. Seng bisa, ada wasit. Nanti ada wasit musti kasi peringatan. Ih, Kardine, ada Wawan tu. Yang cari nama memang e. Seng bisa. Balom bisa. Besok lah. Dari satu lagi. Hah? Apanya? Apa? Satu. Ose kasi satu sa par beta. Seng, satu. Seng, ini yang itu kan, yang itu hilang. Iyo, yang sama tali tu. Nanti cek. Satu yang warna kuning ka? Iyo. Kuning. Hah? Kuning? Iya, kuning. Kuning. Merah, merah. Seng, merah, merah beta seng ada, beta seng tahang. Kalo merah. Nanti katong cari, nanti katong cari. Apa? 57, 58, 59, 60, satu, dua, tiga. Ngala Jidan. Jidan, Jidan ganti. Seng, beta jua pemain to. Beta main di poti. Biar. Aduh, Jidan e. Jidan, Jidan. Jidan ganti, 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 ganti. Iyo, beta seng kasi maeng dong sama, dong kaluar sandiri. Harusnya seng boleh. Kalo dia kaluar, ose seng boleh kaluar. Harus ada dua pilar bagitu. Kamu mangarti ka seng? Dua pilar, dua pilar. Kalo Mas Wawan kaluar, Jidan yang masuk. Kalo ose nanti ini. Ayo tambah satu piket. Dia punya sandiri. Masih bola di kaki. Ada wasit. Ada wasit. Mepet, mepet, merapat, merapat. Beta sampe kaluar e. Seng, maksudnya bos pas itu, dia kasi lia kaki talalu banya. Seng kas kaluar kaki. Bagini samua ni, he. Beta kalo syuting tu seng pernah luput. Jadi dosa. Memang. Ini seng tau mo. Kaya Kardin lai sama. Tadi kosong situ dia pilih tandang sandiri. Otak di mana? Ah, par Rio deng dong. Dia tadi kan Wawan kosong di sini, harusnya dia over ka Wawan. Bukan tambah satu. Wawan buka. Kiper cadangan maso, Bosman. Suang ngana. Lain lima. Bisanya. Kosong sana. Wait. Panitia, Ibra ini kan kayaknya seng main. Nanti beta tarik dia. Nanti katong berembuk dulu kembali ya, Bos, ya? Iya, barang dia seng main. Katong berembuk dulu. Barang apapun dia, kemarin katong su rapat. Ini kan terus katong su bilang to, apapun keputusan panitia, pemain maupun ikut. Iya. Yang ikut sudah main untuk sesi 6 ini harus. Hah? Iya. Bambil, bambil. Out, out, out. Nanti ganti deng dia pung, siapa ini? Dia, beta su bilang dia lai. Maeng lima, maeng lima. Maeng lima, maeng lima. Seng bisa, apalai se mo ganti deng pemain yang ringan, seng bisa. Harus. Abis, abis, Aput. Abis. Abis. Karna katong seng bisa potong orang pung waktu. Katong supaya pas jam 22, he. Bang.